8.000 di volte, volte Oh mio Dio Più o meno Pepo! C'è, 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 c'è Grande, bravo Ho visto, ti ho visto caderissimo Allora Qui c'è l'AS quindi è Jess, Jess, Jess Allora premi il pulsante Chip Allora ne abbiamo finite, ah no Oddio c'è il pioma della giungla, ah no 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 Vai Chip, sei pronto? Eh, spero Vai, tanto questo qua è semplice, semplice, vai Chip Allora Andiamo, ok, da me deve caricare Da me non carica, ovviamente Vabbè io scendo, vai, così, senza Incurante del pericolo, Chip Incurante del pericolo, Chip Incurante del pericolo Però se io non li vedo, capito Cioè per quanto incurante possa essere Davvero Vai Chip Incurante del pericolo No, eh, ce la stavo facendo questi qua Ok ragazzi mi dovete spiegare perché ho questi problemi Nel senso che Non ce ne fecio Non ho capito il motivo Io non me li carico Non ce la faccio proprio Ok, se cambio me li carico Se io muoio al primo però, eh, sono fortissimo Vati Chip Vati, vati Vati Ah, eh no, sono morto Dici, sono morto Allora, vati, Chip, vati, Chip No, e come sono morto? Ah, non lo so, forse hai sbattuto le corna nel... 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 Carica la mano... Carica! Già è impossibile vedendola! In più non me la fai vedere? Sì, vabbè, mamma mia Devo cambiare, ogni salto devo cambiare i chunk Davvero? Eh sì, non me li fa vedere! Massimo... No... Cosa devo levare? Particelle, te, ridotte Cioè, minime Vai, nuvole off OpenGL off Cos'è l'OpenGL, scusami Non me le carica Dimmi Vai, a me tocca a te Eh, tocca a me Eh, sì, io non vedo nulla Certo Io ci provo, vai Io ci provo, ci provo, ci provo Eh, sì, sono morto Sono morto! Chip! Eh, io sto sopra Sotto Ah, ah, sei arrivato? Eh, certo Eh, sti gran cag... Non ce l'ho... Non c'è la... Non c'è la... Non c'è la... È impossibile! Eh, mo... A mo' rido io Vaffanculo Tropper di merda Spero che questa serie vi sia piaciuta Ad una prossima serie Inizieremo una prossima serie Penso domani Siamo a 15 minuti Ok, vai Chip, vai Chip, vai Chip No! Non mi carica la mappa! Ce la stavo facendo! No, seriamente, no, ragazzi No, dai, mamma mia Che merda Dai, ma che merda Che merda Che merda Che merda Che merda Socca! Socca, Chip! Ce l'ho fatta! Sì, grandissimo Sì, andiamo! Cosa c'è qua? La P, quindi Jasper La P Ok Vai Premi il pulsante, Chip Che cazzo? Bioma del deserto Ah, ok Bioma del deserto Quindi Vadi Vadi, Chip Credo in lei Vadi Ok, ovviamente Io ho provato a indovinare Non c'ho la mappa caricata Quindi Capucavolo Vabbè, sì Dimmi Spero che non lo farei mai Sta roba No, non è difficile Basta che mi carichi No, sì È complicatissimo Invece Ho detto una minchiata Non mi carica la mappa Ragazzi, se da me appaiono all'improvviso È normale Io non ho capito Ehi, dimmi Ce l'hai fatta Dai, su Su Vuoi gli applausi Su Su Egli applausi Oh Che cazzo è sto blocco di lana? Ah, non lo so Cazzo c'è un blocco di lana Mi ha dato un blocco di sand Ah, che cazzo ne so Un blocco di sand? Sicuramente ha rotto qualche cosa No, io non ho rotto un cazzo Chip, non rompere la mappa! Eh, perché intanto ne avevamo rotte poche le mappe Beh, appunto Non farci fare brutta Succa, Chip Ce l'ho fatta, Chip Grandissimo, grandissimo Ma che siamo forti Ma che siamo forti Allora, abbiamo Jasp Poi Jusp Jasp Allora, Jasp Vai, pulsante, Chip Ok, ma di, ma quante cazzo c'è Non ce la faremo mai Ma mi fatti Vai di, Chip Oddio, no Quelli dell'N Sì, certo Eh, c'è Va bene Eh, mi raccomando No, per me E poi è meglio concludere qua E poi Ok, Chip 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 Andiamo Vati Cosa? Ok, guardami, Chip Io sono vivo Eh, lo so I primi due cose, sì Beh, allora sai che ti dico Me la faccio piano piano, Chip No? Oh, ce l'ho fatta Ma ce l'ho fatta Sto arrivando, Chip Piano piano, eh Senza fretta Sto arrivando No, no, dai Buttate, buttate Buttati Eh, sono morto Mannaggia Va bene, dai Va bene La dobbiamo finire lealmente Ok, non sono morto Ok, sì Ora sì Chip Come cazzo hai fatto, Chip? Che cazzo strada hai preso? Ma che ne so Io ho tirato dritto Come hai tirato? Che vuol dire Hai tirato dritto? Chip, sto Ma che ne so io È impossibile, Chip Ah, beh Amore, sì Vai, Pepo Ma vai, Pepo, cosa? È improponibile, Chip Dai che arrivi alle 80 morti come me Chip È improponibile Dai, Pepo, dai Non mi carica Eh, sì Ce la potrei fare Se mi caricasse la mappa Se me la carica Ti giuro Lo so che ce la faccio Ma se non me la carica No Ok Ok, su Ce l'ho fatta Ok No, non era difficile Hai ragione Allora Eh, poi Jasper Ok, Jasper Allora, vai Premio il puzzante Chip Oh Vabbè Beh C'era la brutta Oh, oh, Chip Oh, vive il fratello Oh, oh, Chip Oh, oh Con fuoco Vado io Vado io Vado io Sono morto Sono morto in modo brutale Oddio Aia Allora, aspetta Aia Sono morto Sì, ma con questo fuoco Io non vedo un cazzo Vabbè, sì, però Se mi carica la mamma Oh, che c'ho fatto No Respawn No, Chip È improponibile Chip Eh, lo so Questo chi è difficilissimo Io sto morendo in modo brutale Come una merda Tipo Vedi, vedi Vedi, chip Vedi Credo in lei Che c'è sito Ah, the end Chip La fine Chip Eh, ci stavo quasi Chip Finchia, dai Come primo episodio Fini di prendere la lana Dai Oh, siamo stati bravi Certo, ora non so se lo clicco E mi dà la lana Tipo in realtà Ora c'è l'ultimo Che è ancora più difficile di tutti On the best In the world No, quanti ne abbiamo fatti Ah, non lo so Già Allora J A S P E R 6 Questo qua è il settimo Il settimo L'ottavo Allora c'è l'ottavo Vai di chip Credo in lei Cotogna Credo in lei Chip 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 Grande chip Andiamo Allora The end Vai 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 Dai chip Drago del Aspetta Ah, ok No, c'è l'ultimo Ah, l'ultimo Sì, c'è l'ultimo Ok, questo qui Non lo finiremo mai Oh, fantastico Chip Dobbiamo entrare In uno di quei due buchi Certo Certo, eh Mamma mia Ce la faremo Mi dicono, eh Eh, vabbè No, no, no Siamo, siamo Eh, mamma mia Fortissimi Fortissimi Aia Ma poi senza la vappa Che ti carica Mamma mia Ce la facciamo sicuro Ah, no, io vedo La cosa Che cosa vedi tu Aia No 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 Chip Avevo quasi preso il buco Glielo avevo quasi messo dentro Oh Dai Dai chip Glielo stavo mettendo dentro Chip Era, era tentrissimo Ah Eh sì, vabbè Eppure io Mi carica Chip Cioè Chip Però qua Se non mi carica Chip Ecco Moreno No Sono Lo togliamo No Mamma mia Odio Sì Ce l'ho fatta Lo fa un golo Ce l'hai fatti Sto cazzo Ce l'hai fatti Non è giusto Perché Barone 103 morti Guarda dove sono morto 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 No, seriamente No, guarda Guarda Guarda, eh No, guarda, eh Guarda, eh Vai, Pepo No, eh Dai, sto cazzo Non ce la farò mai Vai, Pepo Credo in te Sto cazzo Ma c'è la venda cesta Ah no, non si può parire Madonna, madonna, madonna Allora, se non ce la faccio Di nuovo Cioè, giuro che Ah C'è C'è un timpano E' un timpano Beh, il tuo corpo è passato Eh? Il tuo corpo quando sei morto È passato Beh, che culo, eh Sì, un buco Un buco hanno messo Un buco No, ce n'è due di buchi Eh, sti cazzi Ce n'è due di buchi, eh Se le infilano su per il culo E' il buco, eh Certo, non so come puoi un buco Infilartelo Vabbè Dai, Pepo Dai, Pepo Dai, Pepo No, mamma mia È facilissimo Finalmente Suntiamelo Sunti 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 Benissimo Benissimo, Pepo Oddio, c'è un drago, Chip Va di lei Va di lei Va di lei Va di lei Non lo guardare negli occhi Non lo guardare negli occhi, Chip Non lo guardare Vai, vai a testa calate, Chip Non lo guardare, Chip Zitto, zitto Oddio, che cazzo Si è incazzato, Chip Oh, la lana La lana Come la lana? Sì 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 Ho chiuso Si è chiuso Ho posto Pepo Sei chiuso Succa Ma tu non è una di merda Succa Vi abbiamo battuto Quindi Speriamo Tanto in questo episodio Video Vi sia piaciuto Adesso manteniamo la calma Non urliamo come facciamo di solito Perché noi siamo persone per bene E Succa Livello di merda Allora Abbiamo completato il livello di dropper Quindi Ci vedremo ad un prossimo video Da PepeChip è tutto Mi raccomando ragazzi Tantissimi pollici in su Condividete sulle vostre Esattamente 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 Volete il terzo episodio E faremo Ok Io ho paura tanto della parkour Chip Lei Eh sì Ok Mi sa che non la faremo mai Allora Piuttosto Mi chivola la lana rosa Da qua Guarda Allora Allora Ad un prossimo video Vi voglio bene E ciao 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 a tutti i ragazzi Ciao Ciao Chip Non cado Oh Chip Sono morto No Chip arrivo Arrivo No Guarda Sono morto Chip Sono morto Ah Cado Chip Sto cadendo in modo brutale